Okay, 40 seconds. Please, guys. Moin meine lieben Leute, es geht weiter, die Zwift Racing League, sie schläft nicht. Wir haben Stage 2 Race Nummer 3 auf dem Plan und fahren in New York. Wir schauen mal direkt rein in den Graph. Wir fahren 20,1 Kilometer, was relativ wenig ist, haben 317 Höhenmeter, was für ZRL relativ viel ist. Und wie ihr sehen könnt in der Mitte einen New York kommt Reverse. 1,1 Kilometer ist sehr lang, das ist ziemlich viel. Und 5,7%. Also für mich ziemlich viel, für andere ist das ein Klacks. Für mich ist das viel. Und das wird auf jeden Fall ein Key-Moment sein, denn wer es darüber schafft, der hat sehr, sehr, sehr gute Karten im vorderen Feld bis zum Ende mitzufahren. Ganz am Ende seht ihr auch, da ist noch so ein kleiner Anstieg ins Ziel, was noch ein bisschen spicy werden kann. Ist so fast Standard in der ZRL. Was noch wichtig zu erwähnen ist, es ist ein normales Stretch-Rennen, glaube ich, oder Punkte-Rennen, ich weiß es nicht, ich komme da immer durcheinander. Fakt ist auf jeden Fall, angenommen 50 Fahrer sind im Feld, gibt es maximal 50 Fahrer zu erwirtschaften. Und zwar der Gewinner kriegt 50 Punkte, der letzte Platz, der bekommt einen Punkt. Und dann gibt es noch ein paar Bonuspunkte für die ersten 5 Platzierten. Wie das aufgeteilt ist, ich glaube 10, 8, 6, keine Ahnung, 4, 2, würde ich jetzt mal schätzen. Wie dem auch sei, wir wollen nicht lang schnacken. Lasst gerne ein Abo da, einen Kommentar und folgt mir gerne auf Twitch. Dort bin ich sehr regelmäßig, fast täglich live am Streamen. Und wenn ihr sogar Amazon Prime habt, könnt ihr das gerne mit Twitch verbinden und mir so einen Sub da lassen. Das wäre ein schöner, netter Support, würde mich freuen. Wir sehen uns in der Uncut. There's no way really, but I'm trying to do my best. I know you don't love me like you say you do. It's a short race, so I need to go early for nutrition. What do you mean? There's no one on the front, maybe one guy by text, right? Yo, Holly, hello, what's up? Good evening. Just follow all the texts and win. My name is not Holly, I'm sorry. Target is to reach top 15. That's a victory for me. On my second A race. Dude, ready, she can raid wherever she wants. What the fuck? People need to follow me. So wait, when was your first stream? I'm working 12 hours a day. I had no time to recognize this. You're already streaming. Just like a few minutes ago. Yeah, okay. Hopefully I can remember after this race.
Focus, focus. Thank you very much. Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. Can make me move. Can make me move. Can make me Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. What does perfect even mean? Is there even such a thing? Bad day. Can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend, honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa, honey, I'm a perfect 10. Whoa, whoa. And if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to see, honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a perfect 10. Whoa, honey, I'm a perfect 10. Honey, I'm a, yeah. I'm on my own.
alone, broken and alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. Thanks, Eggy. Scooter. Hello, what's up? Yeah. I need to try it. I need to recover a little bit. This was intense. Shadows in the atmosphere, charting the stratosphere. Let's figure it out. I need every percent I can get. Every percent of health from power up. Laugh at you when you laugh at me. Hope for us because I believe the home was just you and me. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. And something went wrong with my gears. But fuck it. Ja, und ab dem Zeitpunkt war irgendwann mein Mikrofon auch dead. Deswegen habt ihr das Vergnügen, nur die Musik zu hören und kein Gequassel mit dem Chat. Also, vielleicht sogar eine Win-Win-Situation. And do you see you got me falling in more times than I can get out. Down in the deep of my mind, I crawl for you and you're always inside. Down in the deep of my mind, how long do I got to keep you, to keep you? Down in the deep of my mind, I crawl for you and you're always inside. Of my mind, trying so hard not to keep you, to keep you. Trying so hard not to keep you, to keep you. How long do I got to keep you, to keep you?
Oh, you make me wanna talk back to you. Say it like that. If I hate you, then find someone new. Baby, but you know I never will. No, so I choke you down just like a pill. Never ever find the right words, and there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right. It feels right, it feels right. Yeah, I can only say that it feels right. It feels right, it feels right. Yeah, I can only say that it feels right. Going with the gut, never had a doubt, felt like this is just a must. Put me in perspective, I'm the deepest in the cut. Everybody tuning in, but this is just for us now. We know I ain't ballin' yet, hoes wanna holler, oh no, I don't call them back. Girl, let me see you hold it down, we gon' have a blast. Cause I just wanna know what you gonna do with all of that. Ain't gotta say a word, I know what's up, you can have it all. Watch me rip it off, I'll admit it, you got me feeling hella loved. Even when it's going down, know that we gon' live it up. Young shot caller, always been a baller. Know that you the one, I can feel it in my heart. Yeah, I won't stop charging me, go and come harder. I can see you and I, way beyond the stars, girl. I can never ever find the right words, and there's no way this is real life. There's no telling you're the right girl, so I can only say that it feels right. It feels right. It feels right. It feels right. It feels right.
Rising with each beat of the music is bringing real flames in the fire that keeps burning. We're inviting the night in. Welcome, my heart so full, I'm devoting myself to the night. There's no motive, we're just listening, we're existing. We stay when the music plays, let's drop it low and the people sway. A little bit of light, a little bit of gold. Under pressure, you start to fold like a diamond from gold. Maybe you are something I cannot define. Maybe you are the fallen kind. I leave them with violence, the silent side of me. We see where fire starts to breathe. When I would lay in silence, the voice inside of me made me use my mind right. Use my mind right. Use my mind right.
We're gonna burn it down. Burn it down. We're gonna burn it down. Burn it down. I killed it, it's murder. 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 I killed it, it's murder, go crazy, berserker. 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 Show them. Change the station with a new shit. Show them. Change the station with a new shit. Change the station. Change the station. Change the station with a new shit. With a new shit. Change the station. Change the station. Change the station with a new shit. With a new shit. Turn toward me and look so weak. I've never seen you with such tired eyes. And everything we said we'd be. Ja, wie ihr gesehen habt, am Ende bin ich ein ziemlich hohes Risiko gegangen, all or nothing. Ich muss fairerweise sagen, ich war ein bisschen unaufmerksam. Ich habe mir die Route nur eine Stunde vorher kurz angeguckt und übersehen, dass es am Ende, wie so häufig, einen kurzen Teil sogar noch bergauf geht. Overall habe ich den Sprint, nur 2 Plätze gut gemacht in der Gruppe, in der ich war. 34. Platz, ja, nicht gut, nicht sonderlich schlecht. Ich glaube, von den Wattwerten Average ist das okay. Ja, aber auf jeden Fall war eine wahnsinnig harte Nummer, was soll ich sagen. War auch super sauer, super mad, aber vielen Dank nochmal an den Chat, die haben mich alle so lieb aufgebaut. Einfach nur Liebe für die. Vielen Dank dafür, Leute. Ja, und nebenbei habe ich es euch mal schon mal eingeblendet. Wir haben in diesem Rennen leider insgesamt als Team nur Platz 7 geholt, was mal wieder dadurch auch bedingt ist, dass wir wie letzte Woche nur mit 5 Leuten am Start waren. Warum? Ich kann es euch nicht sagen. Ich verstehe es selber nicht. Wir sind irgendwie 10 in der Gruppe, aber irgendwie sind wir nur immer zu 5. Keine Ahnung. Jedenfalls, das Leaderboard sieht wie folgt aus. Wir sind also abgerutscht auf Platz 5 mit 36 Punkten. Das Team auf Platz 4 hat 39. Relativ close. Also ich denke mal bis Platz 3. 40 Punkte ist alles noch drin, bei jetzt noch 3 Rennen zu fahren. Ja, sollte möglich sein. Nächste Woche bin ich leider nicht am Start. Da bin ich im Stadion. DFB-Pokalspiel Werde gegen Darmstadt. Ich hoffe, Werder gewinnt natürlich, ist ja klar. Und ja, das heißt, nächste Woche gibt es kein Video. Aber Race 5 und 6 bin ich auf jeden Fall wieder da. Und hoffentlich kann das Team dann vielleicht sogar ohne mich
einen größeren Erfolg einfahren. Keine Ahnung, vielleicht mit 6 Leuten dieses Mal. Würde mich auf jeden Fall freuen. Team Time Trail wenigstens geskippt. Super. Ich freue mich auf das nächste Rennen in 2 Wochen und hoffe, wir sehen uns wieder. Gerne auch auf Twitch. Bis dann. Ciao.